Si no estás usando efectos de sonido en tus videos, tal vez esto te puede hacer cambiar de idea. Primero te voy a mostrar cómo suena con todos los efectos y después te lo mostraremos con la música. Vamos a darle. Buenísimo. Ahora te voy a mostrar cómo suena con la música.